रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdu mare endilla Rohingya ókkol moredde híin ódda ar Mog bagir zulum ottasari goríyore dóri lizadde iínoré eri nodedde iín ar Mog bagir ziín niki border guard asé, itarar torfóttun zulum gorí Rohingya ókkolore fargara dedde híinor górore bisi feledde iín ódda aró Cópiyum mare lorai ókkol soledde iín ódda military council or bútor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mare ekkán hóbor clear gorí dito mone hoódde honnán hoilé, zibá niki Mongdur 2 lombor yekkuwa mare tágede Holiba Moloi Solimullar fua Enam hoóde híbare Mog bagiye maijje buli hoi, mariyore sáf gorí mari félaiye héen hoiyóre endilla ziín foto video online or mare durer yián sorasor misá. Ar zibá niki Enam asé híbattún miçá biyaram asé, ar híbat miçá biyaram bec óiyore daktar hánar mare bótti goijjé, ar daktar or torfóttun endilla dabai ocúd goijjé de híin golot ónor zoriya, miçá biyaram kontrol gorí nofaronor zoriya moijjé buli hoiyóre íbar femilir torfóttun hoiyé de yiánor iyó dahá. Ehá ziín añáráre hóbor de kessú héçe goltiyó óde yiánore dahá za, ar bar añárar torfóttun investigation gorí saá dóite gile iínor babote sóiyi gán malumat fore. Ar ziín niki Mog bagiye Arkanor town ókkolore kobza goijjé, kobza goijjé de town iínor mare Rohingya ókkol asé de ítarare domki di baijjaiyore endilla bola zuri thiañ foicá loiyore oinno decor mare foóñsai diye de asé de ziín Rohingyar gór ókkol háli ói giyé goi, iínore arekbar Mog bagiye ziín Mog ókkol foicá ola baade tákibolla zaga nái de ítarare thiañ di bisi feledde yiánor iyó hóbor faa giyé. Ar Arkanor Bútidongor diyan gudam fara, da seiye biyam fara asé de iínottún Rohingya ókkol beggílinore farattún niyalai diyé, ar farar mare gór bari cisbis asé de beggílinore Mog bagiye kobza gorónor baade ziín Mog zati ókkol ar Hindu daine baade Marma ziín asé iínore alok gorí, borak gorí goríyore endilla zaga ókkol gorí der hoódde yiánore zanai. Ar 2017 August macor 28 tarikká ziín Bormar militariye gudam farar mare kotole am goijjé, genocidal crime ókkol goijjé de endilla thaimor mare basi accíl de Rohingya iínor iyó Mog bagiye domki diyore kessú Bangladecót giyé goi, kessú Yangonot giyé goi, ar kessúre endilla bilor mare ziín zaga ókkol asé, iínor mare bañcá mari tákibolla mojbur gorí felonor baade ziín niki Buddhist dormo daine asé de iínore, ziín niki seiye biyan ózur diyan niki hál asé yiánore fargaraiyore, ziín niki murar mare táki dode Murung ókkol baade Samma ókkol asé de iínore farar bútore golai dedde yiánor iyó zana giyé. Ar faijja ziín asé ítarare endilla bilor mare tuáñra táko goi, en hoiyore niyalai der. Aró Mog bagiye hoódde tuáñrar fara, tuáñrar gór, tuáñrar zaga zomin, iín tuáñrar no. Añára lorai goríyore zitti de hísabe iín añárar ói giyé goi, ar tuáñra zendilla kucíc goríba goró, iínore no faiba. Ar añárar hókumot, añára kanun banai de ibá mutabek beggílinottún sola foribó, en hoiyore Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore domki di di átiyaror bol loiyore endilla zaga zomin gór bari fara ókkolor dá hári loi feler hoódde yiánor iyó zanai. Mog bagi ziín asé, itará Rohingya koumor uore endilla cisbis ókkol hári lodde lor, ar Rohingya ókkolor iyó dóri dóri loi zaiyóre óiya noóiya elzam lagaiyóre endilla azai feler, bon goríyer de yíanoré daházar. Ar endilla goto macór lotiyóre dóijje de Ruáingga íinoré aij foijjonto eri nodedde yíanoré yó daházar. Mongdór uttore ziyán niki Manglaji fara asé, yíanottún kessú mas saáde manúic endilla mas saibólla buliyóre bot loi sózon foijjonto ziyán niki Ruáingga dong asé, yíanor mare Mog bagir border guard asé de endilla ziyán niki gáñthi ókkol asé, iínottún ejazot loiyóre ziyán niki naf doriya asé, yíanor mare endilla mas saite giyé de héçe arek din binna wapes aiyé de héçe ar uggúa thim ziyán niki tará CID buli hoi, intelligence buli hoiyóre asé de, itarar torfottún e sózon Ruáingga iínoré dóri bon gorí aijjé. Ar ziyán niki Manglaji fara asé, yíanoré endilla Mog bagir zimmadar ókkolottún házinna sóuwa bazi ejazot loiyóre arekbar binna sóuwa bazi aiyé de héçe mas ókkol dóriyóre endilla tará zindigi goré. Ar mas saáde híinor mare tará to ejazot loileyó 2 kiló faile 1 kiló Mog bagire diya foribó, 1 kiló tará loi fare, endilla goríyóre eddók eddók borak goríyóre endilla ejazot lodde éçe edda ar uggúa faátiye dóriyóre loi giyé goi. Iín hoóñtte loi giyé en hoilé Eprilor 30 tarikká házinna sóuwa bazi ziyán niki Manglaji fara asé, yíanottún Ruáingga dongor ziyán niki gáñthi Mog bagir asé, yíanottún ejazot loiyóre naf doriyar mare mas saite giyé, ar héndilla raitta zaile binne diya ide héndilla mutabek aibó buli femili ókkole entezar goijjé, acá gorí táikke, kintu zettót mare nuaiyér. Farailla ókkol ar egana guccí mili zuliyóre dháke dhuke tuwai saiyé, zettót mare tuwai nofar arekbar Me macór 2 tarikká binna sóore din farailla ókkol asé, itará loi mili zuliyóre Ruáingga dongor ziyán niki Mog bagir gáñthi asé, yíanor mare giyé, zaiyóre taráre endilla thain goijjé, thain gorónor baade Mog bagiye hoódde tuáñra endilla síyolor girá asé de héçe edda zaiyóre tuwogói en hoi ejazot donor baade ziyán niki farailla ókkolor dá egana guccí asé, itará zaiyóre tuwaiyé, tuwaiyóre honó mikká alamot nofa, ziyán niki endilla hálor mukór bangha asé, yíanor mukór mare ziyán niki tarár buth asé, buth thánoré deikké buli hoiyóre hoiyé baade endilla zettót mare tarár femili ókkol nodeké, ziyán niki Mog bagir toloiya apu ókkol asé, itarar information mutabek itarare goto hailla dá aijjó eri node buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki toloiya apu asé, hítarare endilla farar óice muloi edda zaiyóre endilla tarattún eri dibolla buliyóre, dola óibolla buliyóre dorhás goilleyó ejazot node, amotto óice muloi hotábattára hoiyóre eri dibo buli hoiyóre endilla razinama óileyó aij foijjonto eri node. Aró toloiya apu ítara hoódde, tará neja zong apu, añára toloiya apu, tarár maa bola tará, añárar maa bola añára, taráttu ejazot loleyó loggói, nololeyó nologgói, añárattún investigation gorá forer, en hoiyóre Mog bagir torfóttun dóriyóre rakí der, ar taráre endilla gáñthir mare becá beci mara dóra gorér hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ehá, ziín niki dóri loigiyé goi, iínor nam óilde ek lombor mare Enatur Rahman, bafor nam Zohir, 28 bosór, dui lombor mare Robi Alom, bafor nam Zohir Ahmod, 17 bosór, baade tin lombor mare Aman, bafor nam Molek Asif, 26 bosór, sair lombor mare Imtiyaz, bafor nam Foyaz, 50 bosór, aró endilla duizon, ziín niki Manglaji fara asé, yíanodde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ehá Mog bagi ziín asé, itarar torfóttun kobza gorónor baade Rohingya koumor uore zulum gorér, ar tarár zibá niki ekkain challenging moksod asé, ibáre fura goríbolla, ar Rohingya koumoré Arkanottún saf goríbolla, Mogor ekkán alok dec banaibólla buliyóre kucíc gorédde, íbar mare military council e lorai yó gorér buli hoór, ar dháke tará loi miler ó, ar fúañti fúañti endilla simultaneous goríbolla buliyóre, ziín farar nojuwan ókkol Mogottún asé, itaráre bolazuri dóri dóriyóre lizar goi, ar híinore zettót mare lizar goi, Tarailla ókkole demonstration goille híinore de dóri loi zaiyóre ehón Mog bagi hoódde añára taráre semu théng gora foredde kanun híbare buzái diyé. En hoiyóre juab der. Ar diba Kaintuk asé ítar torfottún hoódde 200 bosór foijjonto gulami zindigittún azad óibolla buliyóre añárar torfottún ziba tholoiye gorír íba hámaka kamiyab ówa foribó, ar añára Arkanor Mogolla buliyóre gorír de en hoi Kaintukar torfottún hoiyé de yíanor yó endilla media ókkolor mazé lekédde yíanor yó dahá za. E hadi niki baki asé de thon inore Mog bagiye kobza goríbolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ziyán niki Copio thon asé, Copio thonore kobza goríbolla Mog bagir torfottún endilla hámla ókkol beca beci gorédde ére. Militarir fúañti Cinar militarir fous 20 zon foijjonto dronor tim ziín niki asé, ítara militarir fúañti Mog bagir loiyóre mukabela gorér buli hoiyóre endilla Mogor mediar mazé lekédde yíanor yó zana giyé. Ar Copio thonor Malla Cóen fara hoóde yíanor OGT ziyán niki factory asé, yíanor dhagottún ziyán niki Dayawadi yethe gáñthi asé, yíanottún 20 zon foijjonto Cinar ziín dronor fous asé, ítara miliyóre Mog bagire hámla gorér, farar mazé bom ókkol marer, ar ziín nevi ókkol asé, ítara Bormar militariye dron ókkol farar mazé zaiyóre endilla urai no farer buli hoiyóre honó zoriya. Yólla farar mazé jamar ókkol thaik gorí diyé de hísabe, dron ókkol urai no farer de hísabe, ziín niki dronor technology re beci maher de Cinar militari asé de ítara solaiyóre endilla fara ókkolor mazé bom dhaille buli hoi endilla Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde yíanor yó dahá za. Kintu ziín niki Mogodda militari lorai gorér eddagottú hoódde iín nathok, Rohingya koumore Arkanottún saf goríbolla, ar kissúye biccác goríyore iín sóiyi sóiyi ódde, ar nathok óito buli edún manúic no moitto, en hoiyóre hoór siyasotor mazé beca beci manúic kotol gorí felaiyóre nizor faidalla buliyóre endilla ham ókkol goré de duniyar history mutabek beca beci asé. Yíanolla ziín niki military council asé, hítara da Mog bagi beggín uggúa military council member zedún dóijje, 1600 uore ehón military council member ókkol Mog bagiye eri diyé mouka sai saiyóre. Kintu uggúa Rohingya de eri no de, 10,000 uore Rohingya ziín niki dóriyóre zulum gorér, inore ekzonor de eri no de, kintu mari felaiyóre lac diyé de asé, ar kissúr lacor de baf-mare gosái diyé de nái de. Yíanolla Rohingya koumottún halot mutabek ki gorá foribó yían Rohingya koumottún báfonan zoruri buli hoiyóre yó endilla hoódde yíanor yó zanai. Ar Borma agagura fozzat ókkol soledde héndilla thaimor mazé Bormar bútore bút goraiyóre zibáye búte zite íbare ana gosái dibo buli hoi senior general Min Aung Hlaing or torfottún yar age hoileyó ehón hoódde hítar janor malor hefazoti entezam zettún foijjonto no táke, ar janor malor hefazotir guarantee zettún foijjonto no táke, ítar torfottún héndilla anare ar ehón loiyé de zaga yíanore sitiyan honó tommare eri no dibo buli hoiyóre endilla toloiye appuer hóbor mutabek dahá za. Ar military council or torfottún senior general Min Aung Hlaing e endilla defense minister baade ehón decór yai prime minister or ziyán niki duiyán seat íte dóri táikke, inore honó tommare eri no dibo, zetukkún foijjonto tar janor malor hefazoti entezamor guarantee no fa. Ar tar torfottún zibá uggúa niki bút goraiyóre endilla zibáye bút faibo íbare ana gosái dibo hoódde híba mariyó íte endilla prime minister hísabe, president hísabe zimmadari adai gorit fare, endilla no de dói dói gile bút híbayó bad de felaibo, endilla yó siyasi platform ókkolor mazé hoódde yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gin saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. lagatar muúntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.